Bekir bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Uzun zamandır ki canlı yayın yapamıyoruz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah, iyisiniz. Tüm Zaza TV orada çalışan elemanlara selamlarımı sunarım. İyi geceler diliyorum, iyi akşamlar. Sağ olun, var olun. Tabii bizim amacımız da Zaza kültürü, tarihi, hikayeleri, tartışmaları Zazaca olarak birinci sırada halkımıza hizmet etmek. Siz de bu konuda bir dehasınız. Güzelce Zazaca biliyorsunuz. Zazaca hikayeler anlata anlata birçok insanlar da sizden bunu bir ders olarak öğrenirler diye düşünüyorum. Peki bu akşamki İnşallah. Hikayemiz nedir? Bu akşamki hikayemiz nedir? Konusu nedir? Nereden geçiyor? Hocam, hikayemiz konusu yeri gina Zazaların yaşadığı o çevrede, o topraktan anlatıyorum. Öz ana dilimle. Mesele olarak da şey olarak bir fakirin arayışına girip kısmetim azdır. Allah'ı arıyor. Kısmetim azdır. Fazla olsun diye arıyor. Yani bir, iki olamaz. Kısmet neyse odur. Evet, çok haklısınız. Evet, söz sizde, Zazaca hikayeyi senden dinleyelim. Ha, sesimi iyi alıyor musunuz hocam? Sesin güzeldir bira, hiç sorun yoktur seste. Çok güzel sesin, iyi anlaşılıyor. Evet, şu anda kendi ana dilimle, Zazaların öz Zaza ana diliyle o yaşadığımız yörede, Dicle yöresinde anlatıyorum, bir hikaye anlatıyorum. İnşallah anlayanlar memnun olur. Sağ olun, başarılar. Vanî zemanê verê de, vanî zemanê verê de yew Zaza beno, zaf feqîr beno. Ey wexto ke feqîr beno, xeftêno, şew roj xeftêno, hemalê keno, cit keno, îzin veceno, yanî ma vacî roj 24 saetî û o 18-20 saet şuxulêno. Feqet rizqê jê kemî yo. Do veyneno, no nêveyneno, no veyneno, aw nêveyneno, veyşa maneno. Gedê jê estî wirdî, veyşa maneno. Ey rojê dişmîş beno, ma Zazay, ma zaf aqilî. Vano ez se bika rizqê mi vêşo? Vano ez gerekî erzihal binusa, bida Homay, wa rizqê mi vêşî ko. Ma Zazay, ma Allay ra vanî Homa. Erzihal zî eyro dîlekçe, mesela verê vatê erzihal bidê, eyro dîlekçe ya. Vano ez gerek dîlekçe bera bida Homay, madem kî ê ez daya, wa rizqê mi zî vêşî ko, wa biko away şarî. Ey gêreno vano ez şêra kura vaza saf û temîz û gêreno, gêreno, yew vano, vano ewta de alîm yew mela esto. Şo hetê melay, mela kitab wendo, alîm o, tahsîl kerdo, o ko to rê yew rayîr vajo. Rayîrê kê melay kura, berî tarîf keno, şono serê sibayî dano berê melay ro. Selamu aleykum, aleykum selam. Xoca vano to xeyr î? Vano wellahî ez zaf xeftêna, ez daîma veyşan a, gedê mi wirdî, Homa rizqê mi tay dano, ez şona hetê jê û dîlekçe dana, wa rizqê mi vêşî ko. Ey mela vano heyra vano, vano bow mi ra bonî, vano Allah yewî nêveyneno. Vano Allah kê çi vacî veng şono bide, kê kura bî kê veyneno. Feqet ti dîlekçe ti nişnî bidî jê, ti nişnî veynî. Vano ez gerekê veyna. Vano madem kî ê ez vista dinya, ê ruh dekerdo mi, wa rizqê mi zî heway şarî bido. Bekir bira. Heyra vano yew, vano du ti nişnî bikî. Çarneno nêçarneno, mela nişno bide, mela hewnêno ki temîz û saf o, vano heyra en nişna, vano ay ki mi ra zavêr wendo, vano şo hetê miftî, yanî hetê qadî. Qadî kura do, vanî sûk do. Sûk kura ya, vanî filan ca da. Rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra çand rojî şono, ey şono berê qadî ver dano pero, vano xeyr o, vano wellahî ez vano gedê mi estî, o vano rizqê mi tay o, vano ez gêrena nêgêrena rizqê mi tay o, vano ez dîlekçe dana Homay wa rizqê mi zî vêşî bo. Vano ez hemîne zavêr xeftêna, ez hemîne zavêr hemalê kena, ez hemîne zavêr cit kena, feqet rizqê mi tay dano. Wa rizqê mi zî wa şarî bido. Ey miftî tira vano, heyra vano, eno gure ana nîyo, rizq yew vano, di nêvo, Rebbil Alemîn vano, ewraqê to de çi nuşto se, ayew ti vêşî nişî borî. Vano, ne, ez ena qebul nêkena. Ey miftî çarneno nişo bide, ewnêno saf û vano, ey vano ti şonî şo, şoyê veyn. Vano ez kam de polşêla, vano roj awan de şo. Vano cawo ku roj şono awa esto ya, vano wêra de şo, vano tê veynenî. Ez ê wêra de veynena, vano ti veynenî. Ey feqîr rayîrî ser nano vano yew, di, yew, di, yew, di rayîrî ser nano şono. Şono ha ewta ha wêra koyano, royano, berekano, zinarana vêreno şono, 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 şono. Ey yew manê koy de şono varan vareno, şew tarî bena. Vano willa yew terh ewta, ez ko şêra manê terh emşo ewta vinda, ez ko nimajî rayîrî ser na şêra. Şono manê terh, eger yew aslan wêra de zeîf û wêra de rokewte û nişto wardo pay. Ey o wexto ku aslanî zerre de veyneno hem o terseno hem aslan terseno. Aslan Rebbil Alemî ano ziwan, vano ya mêrdim, vano ti çi gêrenî, vano ti ena şew hamey manê ena terh. Zaza vano ki vano wellahî vano ez vano ev vano rizqê mi vano Allahî xeleqê mi kerdo, o vano rizqê mi tay dano, vano şey şarî rizq nêdano, vano ez şona dîlekçe dana yew erzihal dana Homay wa rizqê mi vêşî bo. Vano ti şînî Homay veynî? Vano ez şona, vano miftî, vano qadî mi ra vato roj awan de şo, vano ez şona ey veynena. Ey vano qey wexto ti şî to dî, vano semedê mi zî yew qal vace, vaz yew aslan wêra terh do, veyşan o, perîşan o, wa semedê mi zî yew qal vajo. Vano bi soz, vano wexto ke ez veyna, vano ez semedê to zî vana. Ey vano temam. Zaza xatir tira wazeno, rayîrî ser nano, roca, di roca, hefta rey şono, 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 şono. Şono eger yew baxçe wêra û her türlü meywe, fîkî, say, sumbilî, her türlü gulî tede estî. Şono mana gêreno, şono binê yew dar de vindeno, eger dar nêmo yew wişk bîya, eger nêmo yew pelê ja zerde bî, eger hanîka hinî wişk bena. Dar yena ziwan vana, la mêrdim vana, an darî wêra dî vana, ti nêşî binê dara, vana ti hamey binê mi di roniştî. Vana qey xeyr o, ti kure yenî, ti kure şonî? Vano willa ez şona hetê Homay, vano rizqê mi tay dano. Ez şew roj xeftêna rizqê mi tay dano, ez şona dîlekçe dana Homay, wa rizqê mi zî vêşî bo. Ê ez vista dinya, ê xeleqê mi kerdo, wa rizqê mi zî bido. Ey vano madem kî ti şonê hetê Homay, eger to o dî se, vano semedê mi zî yew qal tira vaj, vano bo ombazê mi pêro hêşînî, va yeno, pelê jîn vayê reyde kay kenî, o vano ez nêmo yew wişk a, vano ez perîşan a, vano semedê mi zî ti yew qal vanî. Vano bi soz, mi dî ez vana. Ey xatir tira wazeno, rayîr ser nano, şono, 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 şono yew denîzî ver, golan ver û royan ver de vêreno, serê sibayê roj visto, dî ki yew istor manê awk ra vejyay, ma tira vanî istora behrî. Neslê vayê xerbî heway dundula, yew istor manê awk ra vejyay. Istor manê awk ra vejyay, ey istor hewnêna ki yew mêrdim hawêra, istor yena ziwan Rebbil Alemîn ziwan dano ja. Vana ya mêrdim, eno serê sibay ti eno denîzî ver çi gêrenî? Vano wellahî ez yew feqîr yew mêrdim a. Vano gedê mi estî, vano rizqê mi tay o. Vano ez şew roj xeftêna, vano ez şona hetê Homay dîlekçe dana wa rizqê mi vêşî biko. Ey vano wexto ke ti şî, to Homa dî se, semedê mi zî yew qal vaj. Vano semedê mi zî yew qal vaj. Vano ez zî ewta da, vano bo mi ra ez vejêna teber. Vano yew mi nêwenîşeno, suwarî mi çin o. Vano yew mi wenîşeno û vano mi ra pekeno war peya beno vano. Semedê ay way vano qay Allay vano semedê mi zî yew çî vaj. Vano tamam, vano ke ez veyna, vano ez vana. Ey xatir tira wazeno, rayîrî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono. Şono, şew bide yena manê yew şaristanî de, şew bide yena wêra ro veyneno, hewneno yew cumat wêra vindede û çand hey mêrdimî wêra yê. Ey mêrdimî hewnên eno mêrdim yew rêwî û vêreno, bewlî û yabancî yo. Vanî lele ti kura şono rêwî? Vano willa vano ez şono hetê Homay, Homay veyna ez yew dîlekçe bide rizqê mi tayo. Ey hewnênî saf o, ay Zazayî verêna zî meymanana hes kenî. Zazayî însanana hes kenî. Însan sewgîsî Zazayan de zaf a. Ey veynda jê dano, vano bê emşo meymanê mi bi. Vano wa bo de meymanê to bena. Ê xo rê di beno meyman bi. Ey ma Zazay wexto ke meyman ma girot se, ma xizmetê jê kenî, ma nonê jê danî, ma heme awka jê danî, wexto ke îhtîyaca jê qeday ma hema mirazê jê persenî. Ey nonê jê dano, awka jê dano, cila jê ronan, vano mirazê to çi yo, ti kure? Vano willa vano ez şona Homay gêrena, ez Homay veyna yew dîlekçe, yew erzhal biderda, rizqê mi kemî wa, rizqê mi zî vêşî wa, wa şarî ko, ez hemîna zavêr xeftêna. Ey vano tamam, vano yalniz vano, vano ma şan şandan şonî sara qiralî, o wêra nesîhet keno, ma yê goşdarenî 2 saetî, ma şêrî, dek ti mi rê yenî ma şêrî, ma şêrî, ok ti nînî, ti kerd vinde şona. Vano nê ez yena. O zî ên reydi şono saray de qiral qalî keno, în goşdarenî, qiral qalî keno, în goşdarenî. Ey hinî dereng wextê hewnî beno, her kes wardeno. Qiral vano, heyra vano, şima pêro şî, vano, en yew mêrdim manê şima do xerîb o. Vano, misafir o, xeyr o, vano, hame ewta. Eno vano, qiralên, vano, Allah emro derg biro to. Vano, willa ez zî filan sûka Zazayana ya, vano. Vano, eger, vano, ez zî xwu rê şona Homay gêrena, vano, Homa rizqê mi tay da û tay dano. Ez 24 saetî xeftêna rizqê mi tay dano. Ey şona dîlekçe dana, evan rizqê mi tay, rizqê mi zî vêşî. Ey eno tira hewnîno saf û vano, madem kî ti şî se, eger to Homa dî se, vano, semedê mi zî yew qal vaj. Vano, ez vaca se, vaj filan sûki qiralê jê vano kî ez erzaqê êla xwu, eşîra xwu, mêrdimanê xwu ez hemîne dana, ez hemîne hewnêna, ez hemîne başêr a, feqet yew hazê mi nêkeno, yew mi ra nêterseno. Vano, tira vanî, vano, soz ez veyna ez van. Ey vano, tamam, vano, de şo. Ey eno rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, şono, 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 êdî betlêno. Ey Rebbil Alemî bi emrê Allahî reydi yew melek erşaweno, vano, şo vernîya jê ê reydi qalî bikê, ê baş a. Melek yena vernîya Zazay vana, selamu aleykum, aleykum selam, vana, ti kura şonî? Vano, willa ez şona Homay veyna, ez yew erzhal bida Homay, dîlekçe yanî. Wa rizqê mi zî vêşî ko. Rizqê şarî her kesî vêşî û dano, rizqê mi tay o. Ez şew û roj xeftêna, gedêm wirdî yo, ez no veynena, do nêveynena, do veynena, no nêveynena. Wexto wirdî pîya yenî têhet, vano, ez çin, ez mirdî bora. Vano, ez zaf feqîr a. Ey na vano, melek vana, tamam, vana, Homa ez erşawita. Vana, agê şo kê xwu, vana, ma rizqê to vêşî ke. Soz, soz, ti mi nêxapênena, nêxapêna. Boz anca hameya, ti mi nêxapêna, vana, nê, vana, agê. Ey vana, ez agêrena, vano, yalaniz, tay vatişê mi estê ez to ra vana. Vano, ey, tay mêrdima tay îş gurê mi ra vatî, vano, ez to ra vana. Vano, vaji, vano, ez eka hameya filan şaristan qiralê jê bi. Vano, qiralê jê mi ra va kî, va ti kura şonî? Van va ez şona Homay veynena. Homa rizqê mi tay dawo, wa rizqê mi vêşî bido, dîlekçe dana bide. Va mi ra va kî ti şî to Homa dî se, Tira vaj firan qiralî vato kî ez erzaqê êla xwu dana, ez ê eşîra xwu dana, ez ê mêrdimanê xwu dana, ez zaf huqûqî ra hes kena, zaf baş a, ama yew mi ra nêterseno, nayê mi nêkeno. Melek tira vana, vana ti şî qiralî selamî bik, vaj kî, vaj ti cenî ya. Ti keynek a, semedê ay wa yew to ra nêterseno. Vano ya keynek a, vano e, ti şo tira vaj. Vano hala, hala, agêreno. Agêreno yeno, yeno, vano ney? Vano la yewna çî mi zî esto ez vaja. Vano ay zî vaj. Vano ez eka hameya rayir de. Vano şiya manê yew baxçî de vindeta. Vano manê baxçî de gulî, simbilî, her çeşît vano darêk boy bidî vano tede estî. Her çeşît meywe, fîkî vano tede bî. Vano yew dara çinar tede bî, vano nêmo yew wişk bîbî û nêmo yew zî pelê ja vano zerd bîbî. Vano ez enî binê ja de ronişta, vano dar hamey ziwan bi emrê Allay. Mi ra va ey mêrdim, va qey ti binê mi de roniştî, va qey ti şî nêşonî binê ay bînan nêroşin pêro ê şînî. Va mi va willa ez şona Homay gêrena, rizqê mi tay o, ez gêrena ki rizqê mi bido. Va ti Homay veynenî? Va mi va willa qadî mi ra vato rojawan şo, va ez rojawan yena belkî zî veyna. Ey va mi ra va ti şî to Homa dî se, tira semedê mi zî vaj, bo zanîka wişk bena, embazê mi pêro hêşînî, va yeno pelê mi nêleqenî. Va mi ra va ki semedê ra. Va ti şî a dara vaj kî, vaj binê to 200 kîlo altûnî estî. Rengê ay altûnan dano kokê to, nêverdano têşî ba. Vano ay wa o, vano e. Ey vano yewna zî est ez vaja, vano vaj, a zî vaj. Vano ez eka hameya, vano ez eka hameya, vano rayirî ser o, vano yew roy ver de, vano yew ostor manê awk ra vecîyayê. Vano ostor nesla vay xerbî bî, heway dundul bî, heway vay bî, ostora behrî bî. Vano ya mi ra va ya însan, ti ewta çi gêrenî? Vano hamey ziwan, vano mi tira va kî willa ez şona hetê Homay, rizqê mi tay o, ez şona yew erzhal dîlekçe dana wa rizqê mi vêşî bo. Va ya mi ra va eger to Homa dî se, semedê mi zî yew çî vaj. Va mi va ez çi vaja? Va bo ez ostora behrî ya, nesla vay xerbî ya, zeway vaya. Kam yeno mi wenîşeno, mi sera keno war, rayna mi nêwenîşeno. Ez manê embazanê xwu tena gêrena. Va melek ê ra va, va ti şî se, tira vaj kî, vaj niha o. Vaj ay mêrdimo ke hame to wenîşo se, wa çimê to hîrê ray miçî biko, to wenîşo hîrî nêkon ti zî manê embazan de gêrena. Vano ay wa, vano e. Ey la vano yewna zî esto ez vaja, vano ay zî vaj. Vano ez eka ez wexto ke rayir de ewta de hameya, vano rayir ra ez kowan de hameya manê zinaran de. Vano varan vara, vano ez şiya manê yew terh, vano yew aslan wêra bi, şateye bi, zeîf bibi. Nişnanê wardo pay şêro seyd biko bêro. Vano ê mi ra va kî va ti şî qay Allay to Homa dî se, tira vaje, ez zî ewta nêweş a, manê terh da, ez nişna şêra seyd, embazê mi şonî, ez ewta veyşan a. Wa mi zî weş biko, ez xwu rê şêra manê embazanê xwu de bigêra, seydê xwu bika. Va yew aslanî mi ra ana va. Aslanî to ra va, va e. Va ti şî ay aslane vaj kî, vaj ena dinya de bigêre, yew mêrdimo ehmeq to kura de dî se, ay bor tu weş benî. Ana wa û e. Ey vano tamam, vano sewalê mi qede ez zî şona. Rayirî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno, yeno verê şono hetê keynek. Selamu aleykum, aleykum selam. Keynek vana ti hamey, vana ez hameya. Vano to semedê mi cayê çî nêva? Vano mi va. Vano eka to Homa dî? Vano mi dî. Vano to Homa dî, to semedê mi çî va? Vano mi va. Vano to ra va se? Vano mi ra va kî ay qral cenîya keyne, loma yew tira nêterseno. Va Homay to ra va, va e. Va doğru yo. Va andik û and ser o ez qiralê kena, mi cilê carmêdan xwu ra day, yew nêzano ez cenîya keynek a. Ey va madem kî to têdî pê hesey, de bê mi bigî, ti hinî ewta bibi qral, ez zî bena qralîçe, malê ma zaf o, êla ma zaf a, eskerê ma zaf o, ma ku emrê xwu ana vîyarnê. Ey keynek tira vana, o vano ney, ez nêgî, to nêgêna. Çarneno, nêçarneno, vano wullah ez to nêgêna. Ey rayîrî ser nano yeno. Rayîrî ser nano yeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno şono manê baxçî. Şono manê baxçî ra gêreno, baxçî hema boya gulan, simbilan, menekşeyan pêro yena, pêro hêşîn û dara zî hema da zerd a. Şono dar vano ti hameya, vano ez hameya. Vano ez hameya. Vano to Homa dî, vano mi dî. Vano semedê mi çî nêva, vano va. Va va se? Va homeleka Homay va kî, va binê to di 200 kîlo altûn estî. Rengê ay altûnan dawo qirmê to, nêverdano reng, reyê to bişuxulî têşîn ba. Wa yew bêro ay altûnan veco, têşîn bena, bena wa embazanê xo. Ey la vana mi vece, vana enê altûnan vece wa ez zî 200 kîlo altûn heta ti estî besê to yî, vana vece. Eno vano ne, ez qarmîş nêbena. Qey? Wellahî vano ez altûnan gêna ez vecena. Dar se kena, eno vano nê, eno rayîrî ser nano yeno. Rayîrî ser nano yeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Yeno şono roy ver. Şono roy ver, wêra roşeno dîk istor manê awk ra vecîyay, istor gilana hamey ziwan. Va mêr însan ti hamey, va ez hameya. Va ti şî to Homa gêra, to Homa dî, va mi dî. Va mi ra nêva se, va to ra va kî, va ay siwarîyok to wenîşeno wa ray, hîrê ray çimê to mi çî ku binê çimê to, ay siwarî hîrî to sera nêkun, to rê wayîrê keno, to wenîşeno. Ey la va madem kî ay wa, va ti çimê mi çîk o, va mi wenîş, wa wayîrê mi ti bî. E nesla vayê xerîbî ya, ti kura vajî ez to bena. Va wila ne ez çimê to mi çî kena, ne ez to gêna. Çarna, nêçarneno vana to nêgêna. Ey rayîrî ser nano yeno, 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 yeno şono hetê aslanî. Aslan vano bira ti hamey, vano ez hameya. Vano ti şî to Homa dî, vano mi dî. Vano to Homa dî, vano to semedê mi çî va, vano mi va. Vano mi ra va se, vano to ra zaf yew çîyo weş va, vano yalaniz verê to tayna çî mi tira vatî, ay zî vatî. Vano ay çî, vano mi rî zî vat. Vano verê, vano ez ewte ra wexto ke ez şîya, vano ez şîya mi yew qral dî, qral. Vano qralik ey, vano şew bîya misafirê jîn, vano qralî mi ra va ti kura şonî, vano mi va şona rizqê xo gêrena, ez dîlekçe dana Homay. Vano va madem kî ti dîlekçe danî Homay, ti şonî hetê Homay ti veynenî se, semedê mi zî vace, vace ez and êla xo ra, eşîra xo rê, mêrdimanê xo rê bena qîbetî betî jîn çin o. Vano mi wexto ke Homay ra va, vano Homay, meleka Homay mi ra va kî, va şo tira vaj ti cenî ya, loma yew to ra nêterseno. Va ez ameya mi cenî ra va, va cenî va madem kî bo to vêşêr yew nêzano ez cenî ya, bo ez qral a. Ti mi bigî, ez zî to gêna, ti bibi qral, ez bena qralîçe, ma êla xo îdare kenî. Va çarna nêçarna mi nêgirot, va ez ameya. Va ey, va sewbîna, va ez wêra ez hameya, va ez şiya manê yew baxçî de ronîşta. Va manê baxçî de va gulî, simbilî, menekşey, boy, va pêro vila bîbî. Her çeşît va meywe, fîkî man de bî. Va yew darê wişk bîbî, nêmoyo wişk bî, nêmo ter bî. Va pelêk pa bî zî, va ay pelî zî pilmisey bî. Va ya mi ra va ti xeyrî tu binê mi de roniştî. Va mi va willa ez şona Homay gêrena. Ez dîlekçe dana Homay, rizqê mi tay wa rizqê mi do. Va mi ra va ti şîk to Homa dî semedê mi zî yew vaj. Bo zanîka wişk bena, embazê mi hêşînî, ez wişk bena. Va wexto ke mi meleka Homay dî mi tira ena qali va, Va mi ra va kî, va binê aya çinar dar de 200 kîlo na esto. Altûnî estî. Ay altûna yew vejo, a dar hêşî bena. Va ez hame mi va, va dar mi ra, mi dar ra va, dar va la ti çi vinetî? Va piro de enî altûnan veje, wa ez hêşîn ba, va enî altûnî besê to heta emrê to estî. Va dar seke, va mi nêgirot. Va ey, va la sewbîna, va sewbîna wêre ra hameya, va wexto ez ewte ra şîya, va şîya yew roy ver, yew denîzî ver, wa golet bî. Va mi ana tira hewnîya serê sibayî bi, newe roj vist bi va. Va mi dî yew istor mana vecay, va istor nesla vay xerbî bî va. Heway vay şînê dundul bî va, buraq bî. Va mi ra va ya însan ti qey ewta vinetî va hame ziwan. Va mi va ez rêwî ya, ez vêrena, ez şona hetê Homay. Homa qismetê mi tay dano, ez şona dîlekçe dana bide, wa qismetê mi vêşîyo. Va mi ra va madem kî tu şonê hetê Homay, tu Homay veynenî semedê mi zî yew qal vaj. Va mi va çi vaja, vaj kam mi wenîşeno, mi sera kono war mi rî wayirê nêkeno. Şo vaj wa ayk mi wenîş wa mi ra nêko. Va ez şîya mi nihay ra va meleka Homay wexto mi tira va, va mi ra va kî, va ay wayirok newe ya wenîşt, wa hîrê ray binê çimê ja miçîko, êdî sera nêkono war. Beno wayirê ja, ya zî şona manê refê xwu, hewa embazanê xwu şona. Va ez ame mi istora va, va istor va la ti çi vindetî, va binê çimê mi wenîş, mi çî biko mi wenîş wa ma zî dekû manê refê xwu. Ti kura vajî ez to bena. Va mi va wila ne ez to mi çî kena û ne to wenîşena. Va istor mi vero gêray va çare va mi ca verde va ez ameya. Ey va pekî va semedê mi çi va? Va semedê to zî yew qala weş va. Va va se? Va to ra va, va evet nêweş o, zaf nêweş o. Va wexto ke o wa bigêro yew mêrdimo ehmeq kura dî wa ay mêrdimê ehmeqî boro, o weş û war beno, o zî şono manê refê xwu, şono seyd keno, seydê xwu veyneno. Va to ra ana va, va e. Ey va bo birayê mi va. Va evet mêrdimo ehmeq vanî, va to ra ehmeqêr va însan çin o kî. Va qral, kralîçe va mi bigî, va to vero gêrê to kralîçe nêgirot. Va ti hamey denîzî ver, roy ver, va istor manê awk ra vecîyay, va nesla vay xerbî bî, va tu kura tu bivatê to girotê berdê, va to ra va mi wenîş, va to nêgirot. Va ti hamey manê bexçî, binê dar de 200 kîlo altûnî tedeyî va to bigirotê, heta emrê to gedanê to bibînê, va besê to bî, va to nêken nêvet. Va to ra ehmeqêr însan çin o kî. Tirkî vanê, vanê eşeklik baki ya. Va to ra ehmeqêr însan çin o, wila va ez to wena. Aman hewar, şêr xwu fîneno jê ser weno. Şêr xwu fîneno jê ser weno. Demek ki gelê embazan, birayan. Wexto ke Allay firset da kê, kê gerek ay firsetê xwu deger biderdî. Kê deger nêdî, Allah yew dano kê, di dano kê, hîrina kê ra gêno. Bo yew da bide, di da bide, hîrê da bide, heme hîrina ra xwu dûrî girot. Firsetê xwu deger nêda bide. Se bi Homay tira girot, bo şi şêr zî o we, o perîşan bi. Ewta estanika ma qedêna, ez ewta gina şîna Zazana yew çî vaja. Ez vana weş bê, manê weşêd bê. Ma yew ziwanî, yew ziwanêkê wexto bibo, miheqeq pey jê di yew helq esto. Ma yew helqî, ma ena Anadolî, ma verênî, ma Zazay temîzî, ma nesla temîzî, ma nesla ehlê beytî. Ma ne kirdasî, ma ne tirkî, ma ne farisî, ma ne erebî, enî pêro ma ra dima amey. Ma zaf derb werde ya. Ma zaf soyqirim werd, ma newtanî vengê xwu, ma tersay. Semedê ay way, ma bi ziwanê xwu qalî bikî. Ma ziwanê xwu kê xwu di qalî bikî gedanê xwu rê. Wexto ke ma ziwanê xwu rê qalî nêkî estî ma qedî. Ma rewna ewta dî. Ta zeka şîna heta heşt hebî new heba împaratorlix wextê jîn ma estî. Ma wextê Sumerler de bî. Ma Hîtîtler de bî. Ma Hatîtler de bî. Ma Lewîler de bî. Ma Horîler de bî. Ma Mîtatîler de bî. Ma Patler de bî. En son heta Sasanî de ma hamey. Ta ma heta kura hamey. Semedê ay way ma esîl yew halqî, ma qedîm yew halqî, ma xwu rê wayirê bikî. Ez ewta xatir şima ra wazena, evana weş bê, manê weşêd bê, namê mi zî Bekir Şimşek o. Ez binê Pîranî û Gêlî da. Beno kî yanlişîya mi zî bena. Ez yew çî temam nêvan. Şima şînî tirkî vanî eleştirî bikî. Şima eleştirî bikî, vajî eno ana wanîyo, eno semedê ziwanê zazayan, kulturê zazayan, irf û edetê zazayan, gelenek gîdenekê zazayan. Ma kamî ra çi hamey ma bikî ya. Ma vengê xo nêkî, ma heta kura vengê xo nêkî. Ez ewta xatir şima ra wazena, ez gilana Zaza TV rî, ay mêrdimê ku ra şuxulênî, ez ebînanî selamî kena, evana weş bê, manê weşêd bê, xatir bi şima. Ya Allah.